Kadaka ku engka to mate sekitar ko masigi e, semua biayanya kita yang tanggung, masjid, kain kapannya, taksianya ini di mana. Naseng anu, Ustaz, keberatangngi pa anu, kadaka suro toi mate na dibiayai toi. Coba tanya yang SD tahun 70-an. Biar bagaimana nakalnya orang, ya nangka gurunna namellang matanna gurue, langsung spontan kita lipat tangan. Mau mate ki de to dibarani makkakkang. Magi, mellangi matanna gurue yolo. Makkokkoe dena mengerti ananae. Mellanni mata pada aga natanai miki, "Pak, kenapa matanya?" Suaminya dibawa, pato pole maddare, pole maggalung, seladeni gora, "Makna, makna lipa, lipa, meloka dio, meloka cemme, lipa." Noki, noki, no bedena, nappa bukkuki diolona, tabe de. Akkoro, lipa, lipa, nagulunga bao diasa nappa makkeda engkahe, engkahe. Engkahe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Wa ba'du. Kita sama hormati Ketua Baznas Kabupaten Pinrang. Kita sama hormati ale malebbi'na Pak Camat Mattiro Sompe, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, Pak Kepala Desa, Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan, imam masjid, tokoh-tokoh masyarakat dan pemuka agama, bapak-bapak yang tidak merampas telur, bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh yang hadir tanpa kecuali semuanya saya hormati, saya muliakan. Mennengnge tania nabitta de gaga tello. Mennengnge tania nabitta de gaga pangempang. Mennengnge tania nabitta de gaga punnai galung. Mennengnge tania nabitta de gaga pejabat. Mennengnge tania nabitta de gaga to sogi. Mennengnge tania nabitta de napancaji Puang Allah Taala lino lollong lise'na. Makkeda ko hadese kursie, "Laulaka, laulaka, laulaka lama khalaqtul aflaka." Kalau sekiranya bukan karena engkau ya Muhammad, makkeda Puang Allah Taala, de kupancaji lino lollong lise'na, tapi karena engkau jadi semua. Olehnya itu, sitinajai pada engkaki hadereki peringatan ajajingenna Nabitta, apa Nabitta nasabari nakengka manengi. Lebbi'na ro Nabitta. Kemuliaan Rasulullah, mu Puang Allah Taala salawaki toi. Yang manenna parentana Puang Allah Taala de gaga najama Puangnge sangadinna siddi bawang. Naparentangi Puang Allah Taala massumpajangnge, de nassumpajang Puang Allah Taala. Naparentangi Puang Allah Taala hajjie, umrae, de nahajji Puang Allah Taala. Naparentangi Puang Allah Taala mappasue sekke, de napassu sekke Puang Allah Taala. Nekia naparentangi Puang Allah Taala massalawa ri Nabitta, Puang Allah Taala yolo jamai nappa nassuroang. Subhanallah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Majeppu Puang Allah Taala nennia iya manenna malaika'na massalawa maneng. Jadi Puang Allah Taala yolo massalawa, nappani malaika'na, nappani makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu, eh sekalian orang beriman, sallu, pada salawa ko kuritu." Makkutanani sahabae ko ri Nabitta, "Ya Rasul, narekko massalawaka ko ridi, pekkogaro? Seperti apa kalimat salawatku kepadamu, Rasul?" Fakul, makkedani Nabitta, bacani, "Allahumma salli ala Muhammad." De namakkeda bacai, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." De. Makkeda Nabitta bacai Allahumma salli ala Muhammad tanpa Sayyidina. Ini hadis sahih, tidak terbantah. Jadi, iyatu to massalawae makkeda Allahumma salli ala Muhammad, betul. Mai pale idi Ustaz, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pak Imam ku massalawa, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ketua Baznas massalawa, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pekkogaro? Yang baca Allahumma salli ala Muhammad betul. Yang baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad benar. Jadi engka to betul, engka to benar. Yang salah ila kuttu, de' nassalawa. Cuma engka alasanna. Magiro Nabitta ri wettunna riutanai seperti apa caraku berselawat, Rasul jawab, teppu bawanni asekku Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Magi nakkoro? Saba iyaro Nabitta tau maladde mappakatuna ale. Akhlaknya luar biasa. Rendah hati. Jadi makkeda Nabitta teppuni asekku Muhammad. De'na makkeda musti mobbika Sayyid. Saba iyaro Sayyid bermakna andi, opu, petta, karaeng, daeng, puang, raden, kanjeng, sultan, raja, idola, junjungan. Iya manenna ro yaseng Sayyid. Ampena Nabitta, de' napatarakkai alena de'. Ateppuni asekku Muhammad. Nekia mau toni makkoro, magi de' tateppui andi, na andi memengngi. Magi de' taobbi karaeng, na karaeng memengngi. Magi na de' tateppui puang, na puang memengngi. Magi de' taobbi raja, sultan, na memeng rajai, sultan i. Andi, opu, petta, karaeng, daeng, puang, raden, kanjeng, sultan, iyana riaseng sayyid. Jadi moto makkeda teppu de' asekku Muhammad, teppui andi, pa andi memengngi. Teppui karaeng nasaba karaeng memengngi. Iyana riaseng sayyid. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Muhammad sayyidul basyar. Na iya Muhammad pangulunnai, andi'nai, karaennai, rajanai semua manusia. Nah, ko makko itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nallongi jawabanna to. Saya lagi di WA sama panitia, Ustaz, nama lengkap. Ubalasni Amirullah Amri. Purani. Sisenna lettu ka wita spanduk e, doktor. Padahal de' usuro doktor, Amirullah Amri mi kupawang. Magi nauki doktor? Karena dia tahu bahwa doktor itu pengukuhan alma mater, diupacarakan dan diketok palu. Nauki ni doktor. Naulle makkutana sikaba, pole mo Mekka ro? Mungkin ada yang jawab, "Oh, sering ke Makkah." Oh, kalau begitu haji. Nauki si haji, padahal de' usuroi. Apa keaktifannya setiap hari? Naulle engka pawangngi pengurus Majelis Ulama Sulawesi Selatan sebagai Ketua Dewan Dakwah Provinsi Sulawesi Selatan di Majelis Ulama Indonesia. Dewan Pakar Majelis Ulama Makassar, Penasehat Dewan Masjid Indonesia Sulawesi Selatan, Pimpinan Pondok Pesantren Ilmul Yakin Maros Tompo Bulu. Oh, ko makko itu kiai. Nauki si kiai padahal de' usuroi. Saya lagi diperlakukan seperti itu, doktor, engka manenni nauki. Magi Nabitta na de' tamelo teppui Sayyidina. Na iya lagi de' gaga angke'ku kasi iya iye. Na egana titelku tauki. Maderri ku atasanna tengka mana pau. Oh, junjungan kita, idola kita yang dibanggakan, engka manenni napau. Sisenna Nabitta nateppu bawammi asenna Muhammad. Anrimmu ga? Ya kan? Allah tidak pernah memanggil Rasulullah dengan namanya. Degaga ku akorangnge, "Ya Muhammad," degaga. Beda kalau Allah memanggil Nabi Adam, asennami riteppu, "Ya Adam, oi Adam, ya Musa, oh Musa, ya Yahya, oh Yahya, ya Zakaria, oi Zakaria." Tapi kapan Rasulullah dipanggil oleh Allah, tania asenna riteppu, nakia jabatanna. Pak Camat, Pak Dandim, Pak Kapolsek, Ketua Baznas. Aro jabatanna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhar rasul," Nabitta ro. "Ya ayyuhan nabi," Nabitta ro. "Ya ayyuhal muzammil," Nabitta. Ya ayyuhal mudassir, Nabitta. Yasin, Nabitta to tu. Taha, Nabitta toro. Bettuanna, namo Puang Allah Ta'ala samanna to mappakalebbi ko ri Nabitta. Ditandai Allah tidak pernah memanggil Rasul dengan namanya. Ko engka lakkaitta, aja nasenna tateppu. Akkedaki bapakna, "Oh sayangku." Ero. Engka to kakek-kakek, Bu, iya naobbi benena, kakek-kakek 84 taung umuruna. Naobbi benena naseng, "Sayangku." Makkeda eppona romantisnya kakek, setiap napanggil nenekku, "Sayangku." Naseng apa walupaini asenna. Nalupai asenna benena. Ya Allah. Natittoi benena lao di mall e. Oh, sirenreng ko di mall e, na pokokna nakalepe memenni limanna benena. Nati maccenne mallibu, tapi napaseppi memenni limanna di. Akhirnya ke romantisnya kakek. Berdekap terus istrinya, dipegang terus tangan istri. Nasettani romantis, pakuli pessangi limanna, mabbalanca tuttui. Bombanna lino. Ya settoni romantis. Nacciangi mabbalanca benena. Ya Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sosok manusia, dilahirkan oleh manusia, derajatnya beda dengan kita. Jadi aja lalo tapappadai makkeda Nabitta manusia biasa sama dengan saya, agammu sama. Ya. Rasul kalau keringatan wangi, harum. Kulitnya Rasul tidak berani lalat bertengger. Magai? Tidak berani lalat nyamuk bertengger di kulitnya Rasul. Na yapo idi mosebbo ingetta natamaki to kacoa. Nappa naseng sama, ganna sama. Pernah di suatu saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidur, keringatan, bangun istrinya, ngambil secerca kapas, baru dia kasih meresap ke keringat Rasul. Terbangun Rasulullah, dia lihat istrinya, setelah dikasih meresap, dia celupin di air. Makkeda Nabitta, "Weh, weh, agaro mujama, agaro mupigau? Manengka mupanokko tu di wae tu apa e?" Nasa keringati Rasulullah, baru saya celupin di air, aku minumkan anak-anak, bara pada lolongangi barakka. Magi pada mero bapakna. Kan makkeda sama, ye ko sama ye, tajenni ko matinro bapakna matu. Yana luwa puse'na oto ni malape pakkemme'i. Koro diawana lepa'na pakkemme'ro. Nappa panokko di wae, painuttoni anak-ana'e, insya Allah mencret anak-anak. Nasengi pada Nabitta, gatta pada. Tidak ada ayat dalam Al-Quran yang menyatakan Rasulullah sederajat dengan kita, sama dengan, mana ada ayatnya? Yang pernah pesantren, coba buka tafsir Jalalain, tafsir perkata, "Qul innama ana." Coba diterjemahkan. "Qul," katakan, "innama ana," sesungguhnya ana, saya, "basyarun," manusia. Maka si ditambah-tambahi, manusia biasa sama dengan kita. Kegi koro bahasa Arabna, tambah-tambah to bettua ye. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ada sahabat meminum darahnya ketika terjadi perang Uhud. Barisan terdepan adalah Sayyidina Hamzah. Hamzah itu pamannya Rasulullah, ammurena Nabitta. Beliau membawa bendera dengan tangan kanannya. Pada bendera itu tertulis lafzul jalalah, la ilaha illallah. Engka senna Puang Allah Ta'ala koro banderae. Makanya dia tinggikan ke atas supaya bendera itu tidak bersentuhan dengan tanah karena ada tulisan Allahu. Tapi sayang, tangannya Sayyidina Hamzah kena sabitan pedang. Terpotong tangan ini, dia ganti cepat dengan tangan kirina. Nakenna si pedda bangkung limanna, marette si, nasambei ajena, nakalepe tianna banderae. Nakenna to bangkung pedang, marette si, kaki kirinya dia pegang. Dikena juga pedang, mateppe to kaki kirinya, Jatuh bendera, dia gigit cepat tiangnya, supaya bendera tidak bersentuhan dengan tanah. Karena ada lafzul jalalah. Di sinilah dicincang pedang Sayyidina Hamzah sekecil-kecilnya. Sampai de naulle ditanrai tegai ulunna, tegai ajena. Sedih Rasulullah melihat mayat pamannya. Mempertahankan bendera tidak mau kalau bersentuhan dengan tanah karena ada lafzul jalalah. Umma'na, Quran dia letakkan di lantai baru dia baca. Kegi ampena iye? Mana akhlaknya? Iyaro ade'na neneta riolo pake bangku-bangku, baru dia simpan Quran di situ. Pura mangaji natutui nemmausi nappa nataro. Aro? Tauwe makkokkoe nataromi ko toe di lantai iya Qurangnge. Sejarahnya Sayyidina Hamzah terpotong-potong tangan dan kakinya gara-gara de namelo kalau namanya Allah bersentuhan dengan tanah. Dia pertahankan itu bendera karena bendera itu adalah identitas. Maka bendera merah putih sangat pantas kalau kita hormat. Tapi ada orang berkata hormat sama bendera adalah musyrik. Tau kapau-pau to iye. Lain hormat, lain menyembah. Kalau menyembah bendera memang musyrik. Itulah contohnya Islam radikal. Perlu Pak Polisi tangkap kalau ada didapat yang begitu itu. Ini orang berjuang mempertahankan NKRI dengan bendera merah putih. De' si nelo nahormati, nasengi musyrik. La mangaji yolo. Nasa tidak ada ayatnya dalam Al-Quran hormat sama bendera. Itu tema yang terpajang. Pahami, tidak semua itu mesti ada dalam Al-Quran. Tidak semua itu apa yang kita lakukan mesti ada dalam hadis. Pahami dulu. Dia bilang katanya Quran sempurna, sempurna apa adanya. Bukan sempurna semua-semuanya. De' gaga ko di Quran itu bicarana massangkie, de' gaga. Massampae, de' gaga. Mabbentore, de' gaga ko di Quran ayat siaga engka ko de' gaga. Jadi Al-Quran sempurna apa adanya, membutuhkan penafsiran. Iyana de' gaga ko di Quran, nasenni bid'ah, nasenni musyrik. Makkoe, pada dulu mapala maneng ro lise'na Qurangnge, de' apala si de' si disseng tafsirena. Ikuti para ulama dulu. Apalagi saya dengar kampung ini kan dua tellu to panrita riolo napoji tama koe. Mungkin yang tua-tua umurnya, taingerang mupa Gurutta Abdurrahman Ambo Dalle. Tama ko donronge. Barakka'na ro makanja maneng bolana tauwe, makanja ekonomina. Karena kapan diburu akhirat, musti dunia memburunya. Tapi memburu dunia belum tentu ikut akhirat. Iya nengka to makanja akhiratna, makanja to tollinona tu. Makkedaki mai pale anu guru pangaji sikua-kuanna wita ro bolana, menurut penilaiannya ibu. Kiasengngi kasi-asi, padahal sogi pappineddinna, saba iya tu asogirengnge pappinedding. Betul ndak? Buat apa dompet tebal? Mobil berbagai macam corak dan merek, rumah seperti gedung, tapi tidak ada keromantisan rumah tangga. Anakna pitu, eppa parampo, tellu pakocci. Engka to kasi guru pangaji, sikua-kuanna dita bolana, naki bahagia, tette asera matinro ni tanpa obat tidur. Iyana matinro massada kappala luttu. Ero. Depa nangaji masigie, paseddinni. Purani dio, purani cemme. Dia berangkat ke masjid dengan istrinya. Meskipun hujan rintik-rintik, dia pakai payung. Dena bahagia kira-kira. Subhanallah. Jadi iya to sugirengnge pappinedding. Degaga otona. Degaga motorona. Sapeda di roda. Nakke iya nagandeng to bainena. Nadapi pare-pare pepe. Bela pa tu setengah lingkarang. More ko tu di tikungangnge di Pertamina. Makkeda bainena, "Kenapa, Daeng?" Naseng, "Tidak ada apa-apa. Tanah pendakian saya anggap tanah datar. Asal engkau berada di sisiku." Mantap. Iya. Daripada mobilnya Pajero, Alphard, Land Cruiser, Hummer, tapi suami selingkuh-selingkuh. Istri susah diatur. Anak patotoai kurang ajar. Kacau rumah tangga. Namo coto ulaweng kianre mawatang tonno. Manessani mawatanna patassakka di cagerota. Jadi iyatu assugirengnge pappinedding, sukkuruki apa yang ada. Betul ndak? Ena tuli sappa anu haram, melo yaga anu haram. Tapi kadangnge makkokkoe aga sinaseng, harangnge lagi mawatang dilolongang, apalagi hallalae, tau kapau-pau to iye. Iyaro riolo, motu pekkoga betta'na paremanna iyaro pangae, panga-panga, napoji nala gaganna tauwe. Tapi pantangan mengambil sesuatu di masjid. Na iya potosi makkokkoe mo celenganna masigi maderri tolennye. Dena gaga Pancasilana pangai makkokkoe. Celengan masigi lennye. Engka tokko ri Juppandang karpe'na masigi e. Coba bayangkan. Tau dega Pancasilana. Kenapa demikian? Pengaruhna sabu-sabue. Pengaruhna iyaro narkobae. Saba sabu-sabu narkoba lennye otakna, adek kandungnya sendiri dia bisa gauli. Iya, makanya hati-hati dalam pendidikan. Hati-hati. Maderrika mappuada, iya ku de taulle didi anakta, titipni di pesantren. Apa jangenni kadangnge makkokkoe. Riolo, moppekkoga betta'na anak sikolae, iya nengka hadere gurunna, ileppe maneng limae. Coba tanya yang SD tahun 70-an, biar bagaimana nakalnya orang, iya nengka gurunna nammellang matanna gurue, langsung spontan kita lipat tangan. Mau mate ki, de to dibarani makkakkang. Magi? Mellangi matanna gurue yolo. Makkokkoe de namengerti ananae. Mellanni mata pada aga natanaimiki, "Pak, kenapa matanya?" De namengerti. Riolo, ngoelo sigasa bangkunna tauwe, iya nengka Petta Camat, engka Pak Desa berhenti. Artinya, pemerintah dihormati, guru dihormati, tomatoae nahormati, dihormati maneng di anakna. Makkokkoe anakna isa-isa naewa tomatoanna. Anak naewa tomatoanna, tomatoa nauno anakna sebelum jajinna, bombanna lino. Bainena ewa lakkainna, lakkaie napaddongo-dongo bainena, bombanna lino. Baine dua bicaranna lakkainna, alena 19. Nreppa-reppa metto diangkalinga, pacaka, caka. Aga naruase. Kega taunna koe? Degaga koe? Degaga, sabbara maneng wita, sabbara maneng. Sabbara maneng, iye. Ko matinroi. Maseangi lakkaita, Bu. Maseangi. Karo ita tappana, ka mase-masena maneng tappana. Iyatu lakkaie, garda terdepan mencari nafkah. Mau bosi diguyur hujan kedinginan, pantang mundur karena dia cari nafkah untuk istri dan anak-anaknya. Na roda sepedana massu, dibawa terik matahari, terbakar kulitnya karena sengatan matahari, pantang mundur karena dia mencari nafkah untuk istri dan anak-anaknya. Jadi, ammaseangi lakkaita, ammaseangi. Ku masemmengngi, ibu mau bawa suaminya ke rumah sakit, mangamparangngi, aja'na, bodresna mulliangnga. Coba ro. Nekia ku bainena malasa, alena yolo. Nak, la musappa oto, bawai emmakmu lao rumah sakit. Mo dega doina kalamanna minreng. Makko maneng ro lakkaie. Bainena malasa, dia bawa ke rumah sakit. Alena malasa, bodres nasuro sappa. Bainena malasa, nalariang menre Juppandang awal bros. Rumah sakit Siloam. Indo'na mattalipong pole di Enrekang, "Nak, moreka tellumpulenni, Nak. Alanga kasi doimu, Nak. Meloka la puskesmas, apa degaga BPJS, de topa narenga amplop Baznas." Contoh. Aga naseng anakna, "Anu mi tu indokku more makkoki tu, daun sarikaya diremme." Muinungi waena. Purani na degaga perubahan, nasasambei si. Daun samiroto. Ya Allah. Narekko bainena malasa, Rumah Sakit Siloam Juppandang. Indo'na malasa, daun sarikaya nasuroang, daun salo, belana sisala. Jadi carinnai lakkaitta, apa liwa cintana ko ridi. Moki cairi tu, sabbara tomi. Na de'na pura dicairi di lakkai, di indo'na iya de'. Wettunna dicairi di indo'na, ko dicairi ele, dirakani ko rawiengngi. Iga pale tu dicairi? Bainena. Jadi de' mato tau lettama suruga ko de' naddampengakki. Rata-rata lakkaiye makura bicaranna. Makuratto bajunna. Macawe pakkauana secoco iro. Umumna lakkaiye makura bajunna. Patallampa bawang, baju dinas, baju olahraga, baju tidur, baju koko. Iyaro baju kokona iya tuttu ro. Iya nengka masigi si mammaudu dicempai, iya siro napake. Appammula ramalang. Ko nalodungi bajunna, taroki mettonni dicekkonna, la haula wala quwata. Bombanna lino. Nekia bainena, eppa lamari bajunna. Belana sisala ro. Annawa-nawaki sia, betul apa ndak? Bahkan itu suami, iyapa nabiasa tattamba bajunna ko bainena melliangngi. Iyaro lagi pura dilliang, nacairi si bainena, "Magi mulliangnga? Na de'pa nasape wajukku." Coba ro ampena. Neke bainena siddi anure botting, seddi anure botting eppa dilli. Mera marong. Dipake narekko mappaccingi bottingnge. Ijo muda, ko diantarani bottingnge. Coklat tua, ko tettokki di olona bottingnge mattarima undangan. Warna pink, ku marolani bottingnge. Musti eppa. Makkeda lakkainna, "Ummana, menre takanakku mutaro. Kega ko diala doi. Puraki massangki, de' sigaga makkai. Polisi bosie, bolloi." Manengka pamulli mana nasekampungeng tongeng lakkaie. De' makukontangi cicil. Bombanna lino. Nasengngi kapang cicil na de' diwajai. Makana tu rata-rata diolo mate lakkaie na baine. Apa sanging tau stres. Telitini. Naseng mate lakkainna anu. Nasengngi lakkainna anu mate tu tu. Mate seddi naseng lakkainna anu, tama rumah sakit tu, ditambaini oksigen. Sanging tau stres. Astagfirullah. Massappa doi natabung, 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 natabung. Engkana seddi wettu nareppani celenganna, tabunganna narekengngi. Weddinni distor lao haji. Tapi siddimi ulu, napaddioloi tu bainena, naseng iko na dolo mendaftar makna. Genne'ni. Lokkano menyetor yolo. Makkeda bainena sibawaki, Pak. Ii, kegaka kasi mulorang mala dui. 14 taung ditabung tu, he. Bakkalimaka nasento to tere. Engka witi kue bellang mupa nataro kandalpo motoro. Lokkano, lokkano, lokkano mana menyetor. Iya ku engka dalleku lokka mua tu matu. Coba ro lebbi'na ro. Tekko de' tamateppe tanai kepala kantor urusan agama. Maegangngi tu haji makkunrai nalakkai. Ro? Apa rata-rata lakkai, iya napaddiolo bainena, dimunri pi alena, nacaukang alena. Jadi pakalebbi lakkai ta pakalebbi. Hormati, pokokna lisuki cinampe pole mammaudu, illau dampekki yolo. Addampengngakka daeng. Barakka'na ittello'e dua batu. Sanging anu ko he ahli tafsir, langsung natafsirkan. Ya Allah. Akkeda Nabitta ko ana'na, "Ona, ona, ona, Fatimah. Oh, Fatimah." "Iye, Abba." Makkona he, bara bahagia tuo-tuommu. Paelo manekki tu bahagia. Eloki bahagia to? Ah, Bara bahagia to tuommu, Nak Fatimah. Tudakko nolo, Nak, nakupauakko ampe. Akhlak. Agana iyaro, Abba? Siddi, Nak. Aja mupoloi bicaranna lakkaimmu ku mabbicarai. Taroi mabbicara, tettipi matu, nappai makkeda, "Tabe daeng, wedding motoro mabbicara tauwa." Koro, ko napalalo dia bicarani. Ade apa mattengngang mabbicara lakkeda, "Stop, stop, stop. De muissengi ko, de muissengi ko. De muissengi ko. Mekkono, mekkono." Alena na, pocok, cok, cok. Ai, mawatakki bahagia. Siddi. Yang kedua, ona Fatimah, aja na lebbi maloppo sammemmu na sammenna lakkaimmu. Jadi ku makkeda lakkaimmu, "Bara makna?" "Iye, Pak." Makkero? Ya, mana? Aga? Tuli menna naobbi ye. De muita kae mappasusu. Iko na pada pasusu anaknu, pasusu, pasusui. Makkeda lakkainna, "Agakku kasi iya kupake mappasusu." Bombanna lino. Ona Fatimah, ona Fatimah. Ku massui lakkaimmu, Nak, antarai, Nak. Lepaskan di pintu dengan senyum. Acawako, bara masennang ro atinna lao dangkang. Masennang atinna lao makkantoro, masennang atinna lao maggalung, masennang atinna lao mappangempang. Narekko matennangngi atie, barakka wassele'na iyatu. Naro? Jadi acawako, Nak. Massui lakkaimmu. Dadah. Salama'ki, ah. Oh, Puang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Massu'ni kasi lakkaiku. Palisuangnga paimeng, Puang. Dalam keadaan sehat walafiat. Makkoro. Oh, Nak Fatimah, ku massui lakkaimmu. Aja lalo, Nak, mupasengngi. Makkeda liang apa pella. Iya ku de' jaga kau. Ona Fatimah, ku lisuni lakkaimmu, Nak, engka laloko napolei. Apa iyatu lakkaiye ku lisuni pole majjama, pasti bainena nasappa. Mongka maneng tu anakna lima maraka, "Papa datang, papa datang." "Aga papa?" "Makmu, makmu, kegi makmu." "Sapa makmu?" "Papa datang, papa." "Iu kattolunna ye, makmu musapparanga." Tu, bainena tu kasi nasappa. Nappani ro liru lari wi bainena dengan rambut yang tidak disisir, gigi tidak disikat, pakai baju daster, masape yawana lepana. Tangan kanan mabbau minyak tanah, tangan kiri mabbau bale. More lakkainna nataro, acceng. Ebara tette 5 nallisu majjama lakkaita, ammode memenni. Mode iya napojie. Ku ebara de' napojiwi mera pipi, alangngi ijo pipi. Sisenna baja biru pipi. Makkeda ana'na, "Mak, mak, bedda aga siro manengka biru pipi?" Nasettania bedda, "Iye, Nak, najaguruka bapakmu." Bapak de' to gaga ampena iye. De' gaga pakalebbi makkunraie sangadinna oroane malebbi. De' to gaga tuna-tunai makkunrai sangadinna oroane matuna iyatu. Memukul istri perbuatan hina. Betul ndak, Bu? Boleh memukul istri kalau sekiranya istri berulang kali diperintah salat lalu tidak mau salat. Izinkan memukul. Tapi memukul istri bukan balok, bukan kayu, tapi tisu yang dipakai. Tisu. Dan lengan tidak boleh terangkat. Jadi makkomi salat. Woi, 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 sumpajakko, woi, woi, woi. Makkomiro? Makkomiro, Pak? Sudah mukul, tetap tidak mau salat. Jalan terakhir, ganti. Ganti. Metta ladde mappikiri sampai bawang. Soalnya, bapak yang tanggung jawab di akhirat. Kenapa istrimu tidak salat? Tapi kalau suaminya ibu tidak salat, tidak perlu berpikir mau ganti suami. Kenapa? Dia kan tanggung jawab sendiri. Dan tidak ada pertanyaan di akhirat, "Kenapa suamimu tidak salat?" Maka terserah engkau, wahai kanda suamiku, meloko massumpajang urusanmu, de mussumpajang urusanmu. Yang penting pemasukan lancar. Masuk nastorang doi'na lancar. Nah, jadi ku lisui lakkaita bungka laloki di bolae. Napolei. Ko kosongngi limanna, Nak Fatimah, aja mutanaiwi, magi na kosong limammu? Kegi mutaro pantemmu? Engka sikapang napaleppangang iye. Aja mutanaiwi. Tapi seandainya ada sesuatu di tangan suamimu, Nak Fatimah, cepatlah engkau ambil sesuatu itu di tangan suamimu, lalu engkau puji meskipun perasaanmu membenci. Gello papa pangaja'na Nabitta di. Lisuni lakkainna, titti tiwi kantong. Matane, ulluppe benena nala. Terima kasih dae, nyameng paga tu, kanja pa tu, nyamenna, nyamenna. Makkeda lakkainna aga manyameng, dongkara oto ko tu. Waseng toni kasi panteng, dongkara oto pale. Bahagianya rumah tanggae ko makkoro, Bu. Suaminya dibawa, pato pole maddare, pole maggalung, siladeni gora, emma'na, emma'na lipa, lipa, meloka dio, meloka cemme, lipa. Noki, noki, no benena, nappa bukkuki diolona, tabe de. Akkoro, lipa, lipa, nagulunga bao diasa nappa makkeda engkahe, engkahe. Engkahe. Narempekka, engkahe. Pura siro sabu si narempek ulunna li, nakenna makkunrai aga iye. Noko waseng nappa makkeda tabe deng. Agaro. Akkeda kasi lakkainna papposo, sabbara kondi de gaga pangelli ko pasa. Matinro bawammi ka kasi koro de gaga pangelli. Makkeda benena melo riaga deng. Suka dukanya hidup. Mungkin tidak ada hari ini, besok banyak. Udahlah, dioni. Engkaro kopi mise setengah liter, perue buraki engka, engka. Nah, tana bahagia pappeneddingnge ko makoro. Makkeda benena, engka ka tettokko he, tania ulaweng nasalaka utajeng. Nakia idi mettommi kutajeng daeng. Pak mau to ulaweng mualangnga. Mudoko mubukku nasaba salaka. Utaro di alinroku, degaga kupeneddingi. Kupalecce si di aroku, dega kukanyame. Saba sitongenna tania ulaweng nasalaka utajeng, idi mettommi daeng. Weh, kanja papa peneddingnge ku makkoro baine. Ya Allah, ya Rabb. Nakia de'pa di motoro'e makkado ini, doi, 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 doi. Makkeda lakkainna de'ga pangellina seng, kasi nala doi'na je. Astagfirullah, tette siaga ni? De' to mamengngeng. Terus. Terus. Tidak capek. Saya yang capek. Yo, cedde'pi, cedde'pi. Karena saya subuh insya Allah ada di bandara untuk terbang ke Mamuju. Sudah di Mamuju, balik lagi ke Makassar karena mau tabligh akbar di lapangan di Sidrap. Balik lagi dari Sidrap, mau terbang ke Kendari. Pulang lagi dari Kendari, mau terbang ke Irian, Papua. Jadi, ko makkeda alena, 1 bulan, 2 bulan, saya di tu HP-ku Isra Mi'raj saja sudah orang daftar sekarang. Padahal Isra Mi'raj bulan 1 pi, bulan 2. Makkedaki, "Weh, bateta tu maccenne, Ustaz." Makana bantuka, pappesantrengngi anakta. Iya. Iyapa tu napappesantreng anak-anakku, betta, buntu, panga-panga. Nappani, "Ustaz, tanureta, cauka, cauka." Iko lagi cau, apalagi iya. Iya ku cau ni, nappani naring. Ya. Padahal anak pesantren kan boleh jadi polisi, tanya itu Pak Kapolsek. Bisa jadi tentara, coba itu, tanya Pak Danramil. Bisa jadi dokter. Anak saya pertama dokter. Dari pesantren itu. Dokter dari pesantren. De' topa kubiayai. Kenapa tidak dibiayai? Beasiswa. Dari pesantren. Adiknya lagi di Mesir. Ada lagi adiknya dua ini. Dia bilang, "Abah, saya kuliah di Jakarta." "Ah, ndak boleh, ndak boleh. Kau kuliah di Yaman atau di Maroko atau di Mesir, silakan pilih salah satunya." Engkana ko koe, "Maega doi'ta, Ustaz." Justru makurang doi dipake na dipassikola di Mesir anak-anak e. Passikola di Turki, passikola di Maroko. Kemarin ada santri saya di Maros. Boleh buka di YouTube di situ. Pesantren Ilmul Yakin Maros. Lihat semua di situ keadaannya santri saya. Ada anak perempuan dari Palu. Kadaka, "Panggilkan saya mamamu." Kan dikasih indo'na. Kadaka, "Anakta ye bawa ke Turki kuliah." Terri indo'na, "Weh, Ustaz, tidak ada, kasihan bapaknya ini, sudah lama meninggal suamiku." Saya bilang, "Bukan di situ letak masalahnya. Mau tidak?" "Kalau maunya saya mau, Ustaz, tapi saya sampaikan tidak ada bapaknya." Saya bilang, "Sudahlah. Kalau di situ keras niatnya, insya Allah akan jadi kenyataan. Persoalan rezeki, urusanna Puang Allah Ta'ala. Yang jelas doa, usaha." Engkani di Turki anaknya. Siddi si makkunrai to Pare-Pare, hafiz 30 juz. Kadaka, "Lokka ko, iko di Mesir, ini di Turki, ko di Mesir." "Tidak bisa ka, Ustaz, karena nenekku tidak mau ka nalepas, mate ammangngi naseng." Kadaka, "Jadi ko de' mulao di Mesir, tuoi matteru nenekmu." Sampai anak itu tidak jadi terbang ke Mesir. Yang meninggal justru bapaknya. Tuh. Jadi pattuntu moi massikola anakta, dunia sekarang sudah kecil. Mau ke Mesir, mau ke Maroko, mau ke Yaman, mau ke Turki, ya suroi. Biayanya itu justru lebih murah dibanding di Indonesia. Papesantren anakta, lokka ki daftar rekko tu di DDI macawe. DDI kan dekat. Saya tidak mau jadi DDI. Kenapa? DDI, de'gaga doi'na indo'na. Sambarang to napau. Koniro barakka ero, sikola to panrita. Na de'na ga pada-pada nyameng, baja sangadi madakki, engkani anakta nriwaki, nasapu ulutta, makkedani anakta, "Ma, ingat Allah." Anakta nabukkani akorangnge, nabacakki surah Yasin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Makkeda indo'na, "Oh Puang, magi na siddimi anakku macca mangaji? Magi na de' namacca mangaji aro limae? Sembuhkan penyakitku, kupaksa anakku untuk belajar ngaji." Iya mani nasadar, madam mani. Nawa-nawani sie. Baja sangadi ko pole ajjalengnge, engka moro anak melo bacakki Yasin, engka moro anak bacakki Akorang, engka moro anakna, anakta pattamakaki panteng ri masigie ku uleng maudu'i, nappa makkeda, "Oh Puang, appalanna passidekkaku iye, patatteppa ri nyawana indokku almarhumah Anu binti Anu." Kamoro. Erega baja sangadi napole ajjalengnge massasa mangkagami anakta nassabari ero galungnge, pangngempangnge, na prakara di pengadilan. Coba berpikir, sampai di mana sih tidak meninggalkan dunia ini? Sampai di mana? Pasti akan mengalami kematian. Ya Allah, ya Rabb. Pingin selamat? Pingin raih syafaat Rasulullah. Syafaat itu adalah pertolongan. Cara meraihnya gimana? Satu, perbanyak baca salawat kepada Rasul. Iksiru min salati alayya, paegaini baca salawat ku ria. Fa inna salatakum alayya maghfiratul li dzunubikum. Karena sesungguhnya bacaan salawatmu yang banyak untukku merontokkan dosa-dosamu. Perbanyak. Berapa banyaknya? Nanti dikatakan banyak kalau jumlahnya 300 paling sedikit sehari semalam. Magi genne' mo 300 salawatta ri Nabitta. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bakka 300 esso siundi. Satu. Yang kedua, passa-passai aleta lo siarai Nabitta ri Madinah. Bettuanna lokkaki umroh. Iya kan? Passai, balui pottota, balu ciccitta, balu geno-genota, balu di motorota, nappa massapeda. Lokkaki siarai Nabitta. Coba tanya di sini yang pernah ziarah ke Rasul. Dia meleleh air matanya di saat mendekat di situ. Natangngani kuburuna Nabitta, dibungkus kain warna hijau dengan tulisan merah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Dia tidak bisa menahan air mata membasahi pipinya. Na nigi-nigi pura terri nassabari Nabitta, uddani ri Nabitta, kagum dengan Rasulullah, lalu dia meneteskan air mata, mau toni wae matanna mitti e, silloppomi ulunna laleng e, ditaro madecenni iyaro wae matanna ri malaeka e, mennengnge punnai wae mata tama ko naraka, yalani wae matanna dipercikka apinya neraka, padam apinya neraka, saba air mata yang pernah menetes. Pertanyaan yang muncul adalah, pura moki ga terri nassabari Nabitta? Kalau jawabnya belum, lokkaki siarai. Insya Allah, amin. Kegaka mala doi, Ustaz? Ottota balu. Depa nagenne, motorota balu. Depa nagenne, bolata balu. Narekko tellu bola dibalu, siddi ka kempa dua. Yako siddi jana mulao, te yako lo monro ko lisuko. Iyaro mendapatkan syafaat Rasul. Iyana pole na lasa-lasana, lasa paccappurenna, wedding jaji engka memenni hadere Nabitta siarai. Ko depi pole Nabitta, wedding jaji ri wettunna madang. Depi Nabitta ri wettunna madang, narekko purani dilimpungi tana ko kuburu'e. Di saat dimasukkan di liang lahat, na dibaleni mangolo ri Ka'bah Baitullae, Napatarakka di limanna iyaro tau passuru'engngi millau tana sikekkeng. Iyaro malangengngi tana, bacani, "Inna anzalnahu," lettu ri cappa'na. Namuoporo di larinno, iyaro to riawae nalani ro tanae. Nainappa nabisi ri dacculinna to mate makkeda, "Minha khalaqnakum," pole koko ri tanae napancaji Puang Allah Ta'ala. Naditaroni ero tanae ri awana pili'na to mate, yarega ri toppo'na ulunna. Biasae kejadiang tania ri awana pili'na, tania to ri toppo'na ulunna, nakia napangngua passai to mate, nappa napanre tana sitengnga sikopang. Magi mupanre tana, nasilalonna tu kasi mugo'go' maneng isinna. Makkoniro kukurang pahangi tau. Yang kedua, alassi tana, tette'i diasa inna anzalnahu nabaca. Naoporo silarinno, makkedani tau riawae, "Wa fiha nu'idukum." Lisuno paimeng ri assalemmu, iyanaritu tanae. Yalassi siseng, inna anzalnahu diase. Naoporo silarinno, makkedasi tau riawae, "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Maelokko napatokko Puang Allah Ta'ala lisu, pole sikko ri tanae ripatokko. Purani ro limpungini tana pelan, pelan, pelan. Pada maddeppe di bolloi wae bara rape'i tanana. Pada bacani inna anzalnahu, pada bacani la ilaha illallah. Purani ro pada lisuni, purani ditalkingkan, engkani mompo Nabitta. Hadese sarampe ro, Pak. Ri wettunna naengka Nabitta, makkutanani malaika'e Mungkar Nakir, "Ma kunta taqulu fi hadzal rajul?" Aga na melo mupau pole koe duruane iye? Musseng moga iye mutanrai, niga iye? Langsung dia menjawab, "Asyhadu annahu abdullahi wa rasuluh." Dia adalah hamba Allah dan dia adalah Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Huwa ummati." Dia adalah umatku. Makkeda Mungkar ko Nakir, "Oh Nakir, talisuna, bocor soal." Tidur kembali laksana tidurnya pengantin baru, saba' naissengngi natanrai Nabitta. Nakia tosi tau de' nassalawa, de' natertarik mangkalinga caritanna Nabitta, ko maudukeng lokkomi maddappai tello napallisu. Ditanani ma kunta fi, aga na melo mupau pole koe. Ma kunta taqulu fi hadzal rajul, aga melo mupau koe. Mussemmai mutanrai, nasella aderi de' kupahang. De' muisseng rasa Muhammad, nasaba baba, baba. Iyaro biasa maddome di pos rondae. Tania iya tu. Tania. Oh, berarti iyaro pabbitte manu'e. Tania to. Muhammad niga pale? Iya tu biasa dicarita kissana di masigi e, di Masjid Patobong. Masih aga sana ye? Nurul Yakin. Asa de' ujokka iya. Mala maka tello napallisu. Summa yadribu bimitraqi minal hadidi baina usunaihi. Langsung dipalu-palui palu-palu bessi dacculinna, saba' de' naisseng natanrai Nabitta. Ah, iyanaro tujuatta naki pada engka tudang sipulung, meskipun bercucuran keringat karena panas, itu bukan pantangan, karena kita mau meraih syafaat Rasulullah. Saya datang di Kuala Lumpur acara maulid. Mulai pagi sampai tengah malam, Pak, tidak ada orang bubar. Hanya kita istirahat, makan, salat, sambung lagi. Makkada ka seumur-umurnya saya, nappaku lolongeng peringatan maulid pagi sampai tengah malam. Bakka tellu dibaca barasanjie. Akkada ka mennengngekko Juppandang Sulawesi ye, Pinrang, Patobo, kira-kira lisu tassiddi-siddini tau. Naseng talisu namangka ceramah te apura. Kenapa dia begitu? Saba' melo kasi meraih syafaat Rasul. Di akhir ceramah ini saya sampaikan, Lokka laloki siaraiwi Nabitta di Madinah. Passa-passai aleta, bujui lakkaitta, "Pak, engkana dionro maccinaungi, engka tona bajukku, Pak, engka tona motoro, iyatu doi e ja'na tuli melli galung, ja'na melli traktor, ja'na melli bentor, talaona umrah, Pak. Umuru'ku kasi e lebbini 60-na taung. 60-na taung lebbi, tamani di masigi, tamani, tamani. Anjari pengurus masigini." Aja na pensiun, lelesi di kantoro e menawarkan diri jadi satpam. Maga piki pensiun? Nikmatini iyatu waramparatta tu, de tacappuki tu naki pole ajjalengnge. Istirahat di, jadi pengurus masigi ni. Nasa depa ko pengurus masigi ke mega to mengkritisi. Makko memeng. Kega-kega engka Muhammad, kega to engka Abu Jahele. Iyana deceng diurusu, engka to Abu Jahele'na ko tu. Mangurusu masigiki, nattama to Abu Jahele biasa di masigi e. Tapi tania ma masigi Patobo, kamponna kapang tau kejadian. Tuli mengkritisi mi, maga si nangka salat sunat witir mabbere jama, maga si nangka salat sunat tasbih, maga si namakkoi modele'na mimbar e, maga si namakkoi ce'na masigi e, maga si namarukka nana e. Pokokna nakritisi maneng. Tapi ko engka masigi nangka ko tu tuli mengkritisi, tau degaga sumbanganna iyatu, iya mettomi ro sumbanganna. Mengkritikmi bawang sumbanganna, kenapa, kenapa? Ammekko no aseng. Iya topa de nappa tamai tello, nappa mengkritisi, asennanno na diala tokko. Cocok nda? Tauwe massempajang sunna witri ni, asennanni kuciaki diaja'na, taro toni ro elo e, sempajang sunna witri, nappa pada lisu. Mannessa dese'na ro, de namulle rampeang manekki, ateppe bawanni. Cuma iyatu ko purani mawitri, engka tau ceani mattahajju, pa nasepurani, saya tutup. Degaga guru makkoro. Degaga makkeda witir artinya penutup. Salah terjemah itu, salai. Itu witir bahasa Arab dari kata witran. Witran artinya ganjil. Maksudnya salat sunat ganjil. Salat sunat ganjil itu sebaiknya dijadikan penutup, tapi bukan berarti harus jadi penutup. Jadi ko purani mawitri, sebentar melo mattahajju, tahajju ni. Puraki mattahajju, ajana to mawitri. Karena la witrani fil lail, tidak boleh dua witir pada satu malam. Ngerti ndak? Tadi masuk saya di masjid ini, makkeda, "Buh, masjid kecamatan kapang iye, kanja paga?" Oh, besarnya masjid. Sisenna tama ka Isa, kecilnya ini masjid. Kenapa kecil? Saba liwa egana jamaah nangka pole. Makkoto kapang Pak Imam ko ramalangi. Sampai di luar salat tarawih. Alhamdulillah. Engka to tu masigi, ya ku subui. Bu, di luar semua. Degaga tama. Ya di laleng tellu barisi bawang, i Puang Ima, bainena sibawa eppona. Ya ku mangaribi genna mo lima, tellu cakkaruddu, dua matinro. Ya tentu parluni te mengkader. Tadi saya dengar bahwa di sini ada anak-anak menghafal Quran. Pak biasa ro anak imam ro. Pak biasa imam. Ko ramalangi, imam. Pura Ramadan alattoi doi. Supaya mario marennu anak-anak e. Aga kegi mala celenganna masih gelo ki aga cappuri ya, romi tau ladde e cappuri. Yang penting open management, umumkangngi. Yakko masigi ku Juppandang, upoda metto bendaraku. Engka doi kutu, kempa Ustaz, cappuri. Sengaga pelo dielli Ustaz. Elliangngi baju batik itu ranana remaja, elli mana baju batik. Naseng mairi panu, suro toi mancaji remaja nappa malattoi. Engkasi baru-baru pedangi, kadaka kungka to mate sekitar ko masigi e, semua biayanya kita yang tanggung, masjid, kain kapannya, taksianya ini di mana. Naseng anu, Ustaz, keberatangngi panu, kadaka suro toi mate na dibiayai toi. Sekian dan demikian, maaf atas segala kekurangan, terima kasih banyak atas seluruh perhatiannya. Idi na mappidato. Segala mupa kita tambah-tambah. Nah, sekapa de ku madodong. Makko, lisu na matu, buka ni di YouTube. Tulis di situ Amirullah Amri, enter. Engkani ko tu. Bombanna lino, enter. Ammulangenna majjappie, enter. Kata ko tu, ammulangenna majjappie. Sekian dan demikian, semoga manfaat. Doakan saya agar saya kuat, sehat, senantiasa ikhlas menyampaikan ajaran agama. Sekian dan demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.